araw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Mga tugang, Ang programa ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Priyatong Split. mga tugang, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Martes, 16 kan bulan na Disyembre. Kami po ang sa inyong makakaiba. Ako po ang sa inyong makakaiba ngunyan mga tugang na pag-aaga si Kaagraryong Henry M. Ang programang inihatod po sa Indokan Department of Agrarian Reform asin po kang proyektong split. At sa tuya pong pag-irestoryahan ngunyan na pag-aaga, yun may kinaaraman po mga tugang sa nangyari na distribution, land distribution, tabi kan distribution of condonation of condonation with release of mortgage, no? Ini pong pick-upod na cockroom. Taon ipapa-expound ta iyan sa tuyang bisita. Ngunyan mga tugang na pagkaaga, tangani na mas masabutan kan sa tuya na mga kababayan. Na ginibo po iyan duman sa Pili sa probinsya nin Camarines ni Sur kaduminaging Disyembre 11. Kaya so mga kwantabi dyan, so mga gusto asin interesado na masabutan, kung ano tabi ang nangyaring distribution na yan kan mga titulo nin certificate of registration, yan pa sa tuyang ihapot sa bisita niya itong unya na pagkaaga. Sa nangyari po ang sa Pili, ulitong ko lang, ka December 11, tabi sa Pili, Camarines Sur. Okay? So sa ngunyan, mga tugang sa tuya tabing magiging bisita, iyo po ang sarupong empleyado, official kandar, na nagtapos po din BSBA, Major in Management. Kapareho ko pala ang tinapusan kang lalaking ini. Diyan po sa Bicol University, kang uminagi na 1986. Sa nag-eskwela po ng Bachelor of Laws, kang 2003. Kan 2015, nakuha niya po ang Master's Degree in Public Administration, Major in Rural Development, katabang po ni National Convergence Initiative Scholarship. Nagpo ng sayang serbisyo sa DAR bilang Agrarian Reform Program Technologist kang 1989, naging Human Resource Management Officer 2 nin 10 taon, asin nagserbi bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer sa Aroroy, Masbate sa 2017. Kan taon 2018 hasta 2022, naging Chief Agrarian Reform Program Officer asin OIC Carpo 1 asin nagdesignar man bilang OIC Carpo 2 kang 2022. Siya po naging full-fledged Carpo 2 sagkod taon 2024. Kan 2024 na-designar siya bilang OIC Assistant Regional Director for Administration Kandar Bicol. Mga kaagraryo ang sa tuya tabing bisita ngunyan ang OIC Assistant Regional Director for Administration Kandar Bicol, Kaagraryong Herald Tambal. Good morning po, Kaagraryong Herald. Welcome po sa tuyang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Good morning man, Kaagraryong Henry M. Yes, opo. Sa to yung mga listeners, good morning po sa Indoga Boss. Kamusta ka mo, sir? Gari pangduwa ta ng paghilingan sa programang ini, ha? Nagkape Asin Baretang Agraryo. Sinusurte kitang duwa, ha? Okay. Balikan ko lang po sa kuyang adlib ka sa bago tabi, Kaagraryong Herald, ano? Kan Disyembre 11, 2025, nagsagibo po andar nin distribution nin mga titulo nin daga, condonation certificates o cockrooms, certificates of registration, asin farm machinery and equipment duman po sa Pili, Camarines Sur.
Sa kabilugan po, ano ang importansya kan aktibidad na ini para po sa mga paraoma kan Bicol kag Radyong Herald? Okay po. Yani po piggibo na pigatindiran po ni San Satuyang Honorable Secretary Conrado Estrella III na kung saan saro ya din na makasaysayan na pangyayari sa Bicol tungod saro ya di sa pinakadakula na nakapareho kang pigibo natin sa magkapira ng beses duman sa Pili Kamsur. Opo. Ya di nagtataog ni na ning share tong pagsadiri kan daga as in legal na seguridad, so pagtaw kan cockroom kan mga e-titles kan mga CLOA pigsararo ya di duman sa Puerto Stadium sa Pili. Opo. And kay ni yading serbisyo na yadi pigriba so daga, Opo. pagtawan daga, so utang taramtaman so cockroom saro siya na pag-condone kang utang sa titulo baga mahiling ta na yaon sa likod na encumbered in favor of, Yes, of Land Bank of the yes. Philippines. Yes, oh. Na kung sa'yo naisyanta na sa mga previous tang episode na pigpaliwanag ta na yung national yung New Emancipation Act Yeah, na kung yeah. sa'yo yung mainit na sulong ni Secretary Conrad Estrella Opo. sa Kongreso sa pinaagkan liderato kan sa tuyang presidente BBM na kung saan na dati kuan muna yung sinasabi natin na moratorium pero Yes, eventually naging yes. national naging kuan na siya New Yes po. Emancipation Act na kung saan talagang gabos na bayarin sa duta yung encumbrance in Opo. favor of the Land Bank of the Philippines ay yung total value ng daga ay talagang pig-condo na Yeah. digdi sa New Emancipation Act. So wala nang utang, wala Yeah. nang kuan, nakaturog na ni Maris Maganda, mga no? farmers Gayon na. natin. Kaya ba manggirara yung mga farm machineries and equipments nagtauman sa tuyang mga agrarian farm beneficiaries organization. And may saro pa na nagtao during the celebration gari culmination kang piggibo na serbisyo karaban na kung saan yung partner agency natin na Cooperative Development Authority na yung pinakasaro natin na active partner na kung saan nasagkod alas 2 ning early morning kasi Opo. online yung registration ng ating mga cooperative agrarian farm beneficiaries organization cooperative. So talagang pigmauot kan CDA na mai-register umabot ni 35 certificate Yan. of registration ng cooperative na itaod duman sa okasyon na yon. So Opo. 35 na bag-on ARB cooperative natin po. At saka etong ang okasyon na ini naging direktang simbag sa Halloween na pighalat ng mga paraoma na may makaputan talaga silang titulo na sa diri na solo ninda yan ang pangalan. Opo. Permanente nang sa inda yun. Opo. Diba? Okay. Sa sarong aktibidad po tayo, nag-abot daw sa 6,926 na titulo as in cockroams ang na-distribute na nagsasaklaw sa labi 11,000 na hektarya po nindaga as in nakinabang po digdi ang labi 5,000 na mga parauma sa 7 probinsya kan Bicol. Ano po ang pigasabi kan mga numero na ini dapit sa epekto kang programa po sa DAR Region 5 po kag Radyong Herald. Okay, kaagrarong Henry, yan na celebration naging mahiwason, Opo. mahiwason as in yung regional na epekto kay ni kasi Opo. bako lang siya sa pili sa area kang Camarines Sur kundi gabos na probinsya kang Ayun. Bicol region Bicol-wide yaon pala diba yun. Sagkod Masbate Oo. Catanduanes talaga nag-ipon doon Opo. para so mga harayong mga probinsya representation lang ang yaon. Yeah. Pero yun yung pigsasabi mo na nag-total ni 11,000 hectares ang gabos na naipamahagi. Opo. Pakita lamang niya di or pagpapato o kan seryosong implementasyon kan agrarian reform program digdi sa Bicol. And bako sana sabi nga niya din na dokumento, bako lang Oo. basta dokumento kundi pigmamaot nato na pagtao sang titulo, pagtao kan titulo, maging mitya ni yadi kang pagbabago kang buhay kan atom kan Iya sa po. tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Opo. And nagpapahiling ini ng saro na konkreto na direksyon kan DAR na malinaw na ang programa kang gobyerno talagang pigtatabangan, sisiguro nato na na yung sa tuyang mga farmer beneficiaries na talagang hawak nila yung titulo na
iyo ang ang magiging pundasyon kapag angat kang buhay kan sa tuyang mga agrarian farm beneficiaries. Yes, okay. Very good. Magayon po yan, ano? Saro po sa pinakadakulang tabang na netao ang pag-receiver kang labi sa 3,400 na kukrooms na nagkakantidad po na pag-araman niya mo nin labi sa 248 milyon na pinatawad na amortisasyon, ano? Sa practical na orolay po, paano po kayo ni nababawasan ang mga pasanon as in pigpaparahay ang buhay kan sa tuyang mga paraoma po? So, bali po, digdi sa cockroom, yan din, Opo. nagkaigwa kita kay cockroom because dahil sa kainin New Emancipation Act, na pighali na talaga so utang. Yeah. Ano, so, Yeah. yung farmers natin, dahil Magayon, na mag-iisip na May babayaran pa sila. sa'yo na kumakuha Yeah. kang babayaran kay Puhan. Oo. Mabayaran ko talaga every year. So, amortization for 30 years. So, ngunyan hinali na yadi. Opo. Ano? So, mas may kakayahan na yung ating mga farmers na mag-invest. Saro na pighulayan midigdi kan saro na naging bisita na nyato duman sa Serbisyo Caravan. Oho. Nagurong kami kan butihin natin Undersecretary kang Support Services, si Yusek Jal Martires, na kung saan sabi ko, sir, baka pwede may paabot mo kan Secretary at mapag-usapan dun sa itaas. Kasi sa batas natin, nagsasabi lang ng 10 years lang yung condonation. I mean, yung holding period. Yeah, Na okay. yung holding period, after 10 years, ay free na yung Free na. Opo. Oo. Kaya lang nahiling natin yung mga magsasaka natin, yung mga airbus natin ay vulnerable pa rin sila sa pangungutang. Pangungutang doon sa mga 5-6. Opo. So sabi ko baka pwede na maging collateral, mag-serve as pwede ng yung restriction sa pagprenda, baka yung mga bangko natin, mga commercial banks, Oo. particularly Land Bank of the Philippines, na matawan yung pagkakataon na yung ating farmers, yung mga airbus natin, na pwedeng maging collateral ya ding LOA Ayun, or yun. EP. Okay. Para tanganin doon na sila kukuha ng kanilang mga farm inputs, ano, hindi na pupunta sa 5-6. Ano? Yeah, And at the same time, ang kagayunan, kasi yung kita ng organization nila, ng cooperative nila, ay sila din makikinabang. So, mas magiging maganda kung mangyari ang araw kaan na Yeah. maging ko na siya. Tapos, bawas stress sa isipon kang pamilya. Siyempre, Kadiri na ninday. tadiri ka na dahil ka mangungutang mahalang ka 1%. Opo. And eventually, tutulong, sabi nga, makakaramdam ng ginhawa and as marhay na paglaom sa tuyang mga farmers. Yeah, opo. Apera po sa mga dokumento, may kasabay na mga farm machineries palan and equipment po, as in iba pang support services. Paano po makakatabang ang mga makinarya as in serbisyong ini sa pagpapataas kan produksyon as in pagpapagian po kan trabaho kan sa tuyang mga paraoma? Okay. Kag Henry, alam naman natin na yung problema ng mga magsasaka natin, particular mga ARBs natin, Opo. is yung farm mechanization. Correct. Lalo na ngunyan, dakulaon na issue, na hirap na yung mga farmers natin, even pagdating sa pag-ani, Yeah. nahihirapan na maghanap Dahil na pwedeng kung sino yung manual. mapagsuhulan. So, saro ang farm mechanization na magtatabang sa mga farmers natin na mas, kasi alam naman natin, hihintay Masinang ng ulan. ano. Opo, kailangan ma-mechanize para maging efficient yung Opo. trabaho. Hindi na sila mahihirapan. At the same time, saro ya din na effect, saro din na positive na effect. Kasi yung dahil doon sa RCEP, 'di ba? Yung Iyo po. RCEP na Yeah, mechanization na. correct. Kasi sa totoo lang sa Asia, sa buong Asia, isa tayo sa pinakamababa ang mechanization rate sa farm mechanization. Hindi pa tayo umaabot ng 2 horsepower per Yeah. hectare. Oo. Unlike Japan, dati alam ko way back in early 2000 ay Mabilis sila eh. 14% Yeah. na yung kanila Correct. ratio nila Correct. ng per hectare to horsepower. So, ang layo ng agwat. So, with ito, kaya yung DAR, nakatutok din doon sa mechanization na para matabangan yung mga farmers natin para sa may i-practice ninda yung moderno na pag-agrikultura. Kasi kung mechanize siya, mas lalong hahalang kaong kita Yeah. kasi magiging efficient ang operation cost. Opo. Kaya ba po sa mga aktibidad kagar yung Herald, ang pananaonin certificates of registration para sa mga agrarian reform beneficiaries organizations o mga arbosta? Ano po ang mga importansya kan pagkakaigwanin legal na personalidad kan mga arbos
sa pagpauspagbukan sa indang mga negosyo asin kolektibong kakayahan po. Saro po na pigmamauot ka-Agrariong Henry yung ng DAR. Kasi dati yung pig-organize lang natin yung mga people's organization na Yes. registered sa Bureau Yes. of Rural Workers ng Department of Labor and Employment. Na kung saan talagang kung hiling mo sa Constitution bylaws, wala nang provision na pwede sila magnegosyo. So, yung pigmamauot ng DAR na sila maging CDA registered, Oo. kaya grabe ang pasalamat sa partner agency natin sa CDA na mapigtatabangan kita, ma-register, ma-convert ya din at sa to yung mga organization into cooperative. Kasi para meron silang legal na personalidad Oo. para makapag-business. Kasi saro ya di sa pig mamauot kan DAR, yun saro na naiisip kan DAR na later na maging dakulang negosyo ang mga kooperatiba Yeah. kasi tuyang mga kasi gusto natin i-compete yung mga Yung traditional correct, traders. correct. So meron siyang Dapat yan magbabalanse. i-develop naman. Opo. Oo. At saka gusto natin mabalanse din yung kan may kasi santos kung hilingon natin talagang we are being controlled na by some traders. Yeah. Nahiling man natin yung kamatis, Yung baga. pigtatapon na duman sa Nueva Ecija, pero mahal pa din sa Correct. tuya sa Bicol. Correct. Pigtatapon pero 180 pa yung Yeah, presyo sa atin. totoo And yan. even yung sibuyas baga, doon Yeah. sa Mindoro, umiiyak na yung mga farmers natin, walang outlet. Oo. Pero mahal pa rin dito sa atin. So, saro yan din na opportunity na para makapagnegosyo yung ating mga agrarian farm beneficiaries na parang maging makusog yung collective enterprise. Yeah. Ang kagandahan, kasi sila yung owner. At saka encourage natin kasi wala sila nang babayaran buwis kasi they are exempted. Mag-apply lang sa BIR Yeah. for exemption. So, pagpapakusog yan din kang rural entrepreneurship and as well as yung sustainability, alam naman natin yung registration ng cooperative, it's 50 years. Iyo, So, correct. renewable siya Correct. for another 50 years. Pag naparambong mo, mas magayon Opo. pang dalagan kang kooperatiba ta. Alright, now, apera po sa mga parauma, asin po sa presente, din po na aktibidad, kaan mga DAR scholars, may mga nakapagtapos na asin may trabaho na po, asin igwaman pong mga presenting nagkaklase. Ano po ang importansya kang DAR Scholarship Program sa pagpreparar kan masunod na henerasyon nin mga leader as in professional sa sektor po ng agrikultura po sa hiling mo Agraryong Herald? Saro po yan din na nakikita kan sa tuyang liderato ni President Bongbong Marcos saka ni Secretary Conrado Estrella na pawara na yung mga hobbiness ng mga farmers. Yeah, Oo, correct. wala na. So through this scholarship program, although hindi lang ito ngayon, previous administrations meron na ding scholarship program at natutuwa nga tayo sa mga nag-asenso na yung buhay ng ating mga naging DAR scholars kasi qualified yung mga aki, apo Opo. ng mga agrarian farm beneficiaries Yeah. natin. Kasi yung pigtatakot natin na later yung mga kasi kung hilingan natin ang average ng natin ang tatanda na yung mga farmers natin sa Yeah. kanayunan. Oo. So through this scholarship na mag-aral sila ng Medyo agriculture, kulang na so akin sana lang din. mabigyan pansin Yeah. yung yung mga kabataan natin na magtingnan yung agrikultura na ay saro din na pwede ka rin yumama sa agriculture. Yeah. And sabi ko nga sa mga pag nag-advise ako 20 to 30, 50 years from now, yung pinaka-scarce resource is Yeah. agricultural Correct, land. correct. So kaipuhan ma-maintain kan mga agrarian farm beneficiaries natin at yung family nila kasi nandito yung buhay in the future sa agriculture. Yeah, okay. Sa hiling mo po, mga pirang base po pala na napendyente ining distribution activity, huli sa raot po nin panahon po. Sa ibong kaini, pinagpadagos man giraray ang aktibidad. So ano po ang pigihiling kaini na dapit sa paninindugan kandar na may hatod po ang serbisyo sa mga parauma, maski po may mga siring na kaulangan po, Kagayong Herald? Grabe talaga ka-agrarian Henry Bagyo, yung ano? kaulangan pero bagyong pigdaanan natin. Grabe Yes, ang yes. pag postpone pero sabi nga ni secretary sa message niya, sabi niya may bagyo man o wala, Yeah. kay Puan ituloy natin to. No, sa tagal ba naman ang paghihintay natin para sa sa ining okasyon para sa mga parauma natin, sa mga magsasaka natin, may bagyo man
ang gagawin natin ngayon, talagang babagyo ngayon ng biyaya. Yes, Babagyo yes. ng biyaya, yung mga titulo, support services para sa mga agrarian reform beneficiaries. So, saro yan din na pagpapahiling ng strong commitment na makusugo na commitment ng DAR Opo. Secretary natin, Conrado Estrella, na pighihinot ang kapakanan kan Paraoma, Yeah. haluyon sinaghalat, ay the show must go on. And bako sa yung kaulangan, yung bagyo, bako yung raot ng panahon, yung raot ng panahon makaulang kan trabaho kandar, kan mandato kandar. Opo. And kahit na bagyo, dagos-dagos yung serbisyo natin. Yes, okay. Nasambit mo po na ang obeto kang DAR na mairani ang gobyerno sa mga tao sa paagikan pananaon daga, pagbura kan utang, pagtao po rin suporta, as in pag-invest sa edukasyon sa paagikan DAR scholars. Paano niyo po masasabing mas namamatian ngunyan kan mga paraoma as in jóvenes ang presensya po kan sa tuyang gobyerno? Aram mo ka agrarian Henry, si Secretary by heart, he's a farmer. Iyo, Oo. totoo. Ngayon, dakulong Ang siya history pag-introduce niya yung mga, talaga iba di ba? yung mga breadfruit, kasi sabi niya, this is the food of the future, yung mga breadfruit, yung rimas. Oo. Di ba? So, saro yan ng mga Mga prutas. propagate niya ng mga pananom, na kung saan, yung ating mga magsasaka, yung ating mga tao sa kanayunan ay talagang natutuwa sila na yung gobyerno talaga mismo ang lumalapit sa mga sa kanilang tahanan. And yung serbisyo yung DAR talagang yung serbisyo pigdadarat mismo sa tao. And saro ya din akong konkretong tabang bako sa na promesa kasi eto na yung titulo tagal-tagal na eto na. Yes, Through the leadership of Secretary Estrella nandito na ngayon. And syempre may epekto talaga sa daga, sa kabuhay. Ay, nako. Nawara tayo. Gaban kita na diskwento. Bata masira mo ng Alright, sige. Pasensya na po kamuta nag-trip po rin kadalian sa tuyang kuryente ngunyan. Balikan ko so hapot ko tabi kay Kaagraryong Herald Tambal. Siya po ang assistant OIC Assistant Regional Director for Administration Kanda Region 5. Balik ko lang tabi Kaagraryong Herald so hapot ko sa imo. May kinaraman buduman sa objeto kan sa sa objeto kan sa tuyang gobyerno na madara po yan nakharani o closer sa tuyang mga tao. Go ahead po. O yung si pigsasabi natin na talagang yan din konkreto na talagang pagmamaot kandar na yung serbisyo ay maitaw talaga sa mga tao, Yeah. no, na bako sa na promesa, Yeah. gari politiko, talagang talagang nahiling talaga Tunay konkreto talaga. Yauna. pig-hand out, Konkreto. pig-hand out sa tuyang mga farmer beneficiaries. Yung titulo na talaga na yung pagmamaot talaga nila, mahiling talaga nila, Yeah. yung pangalan nila nagsusolo doon sa titulo bako yung collective CLOA. Kaya nga kasi ito yung tugon ng ating split project. Opo. Opo, okay. Sa pagi po kan mga lakdang na inikandar, asin kan sa tuyang gobyerno, paano po kayo ni matatabangan na maiangat ang kalidad kan buhay kan sa itong mga parauma? Asin ano po sa hiling mo Kaagraryong Herald ang pwede nindang lauman sa DAR sa taon 2026, asin po sa masunod pang mga tao? Kaagraryong Henry, yung ways forward po natin for 2026 and beyond, lalo na Opo. particular digdi sa Bicol Region. Kita sa Bicol Region, pinagi sa liderato ni Rio Benthiro Sindak as our regional director. Opo. Talagang pigset na natin yung perspective natin, ano yung gigibuho natin, not only for 2026, Yeah. but as well as 5 years. 5 years and beyond, na kahit hindi pa sinasabi ng central office, na ilatag na natin ano yung sunod-sunod na gagawin natin. Yeah. So, yung plano ng Region 5 is yung continuity, and we hope na ganun din yung ginagawa sa ibang region. Pero for us, sa DAR, konkreto po yung ating gagawin sa loob ng 5 taon, and beyond that, kahit na mag-retire na kami ni RD, Yes. yung mga
yung mga susunod sa amin ay titingnan na lang kung ano yung ating ilatag kasi may mga long term tayo na isip na pinag-iisip na mga gagawin kailangan ngayon gawin na yung pundasyon. Yeah. So hindi na gagawin ng pagpapatuloy na lang. So merong continuity yung ating mga assistance na binibigay sa ating mga agrarian farm beneficiaries na in terms of farm machineries, mga farm to market routes, magpapatuloy yun. Pero yung saro na hinihiling natin na yung ating mga agrarian farm beneficiaries organization, yung mga cooperatives natin, Iyo po. sabi nga namin, yung kwa namin is you claim it, kayo magiging milyonaryo. Yeah. So kasi Value, ano? kayo po mag-take ng bold steps. Yeah. Kasi yun lang ang pamamaraan na yung ating mga agrarian farm beneficiaries organization makapag-compete sa mga traditional traders. So kung dakol sila ng kapital, pwede sila mag-compete. Yeah. And the more na mamanis nila ni Marhay kasi yaw na nandar na nagtatabang sa indam. Meron kami mga development facilitators na pinagsasabi na yung mina-assister sa ating mga agrarian farm beneficiaries cooperative. So they harayo ng vision natin na magiging milyonaryo. Mangyayari yan yung ating mga millionaire ARB cooperatives. Yes, very good. Okay, now, kasi bago po na-mention mo na importante ang kahobenisan mo niyan, may mga scholarship para dyan. Ano po ang maut ninong ipaabot sa mga agrarian reform beneficiaries as in mga jóvenes na padagos po na naglaom na nag-aasa sa suporta kan gobyerno, tanganing mas mapagharaypon sa indang Potoro? Kay puwan lang na siguro para sa hindi kay puwan din na maghilingon yung tabang kandar. Opo. Na mag-cling sila doon sa bako sabi niya pangako lang yan kundi konkreto na pigigibo kandar. And kami sa DAR patuloy kami na maghanap ng paraan ng pamamaagi na para mga ARBs natin na yung production sa Indandaga continue, ma-mechanize and so on and so forth. yan magayon yan nasa tuyang pangatulugan sa maabot na panahon. Alright? Yeah, po. Sige, thank you so much po, OIC Assistant Regional Director for Administration, DAR Bicol, Kagraryong Herald Tambal. Ano po ang sa imong mensahe ngunyan sa tuya tabing mga listeners po? Go ahead please. Para po sa tuyang mga listeners, pipabot po kan sa tuyang liderato sa national sa pangungulo ng ating butihing presidente Ferdinand Bongbong Marcos, sa tuyang Secretary Conrado M. Estrella III, kag sa iyang mga undersecretaries kay Yusek Jal Martires ng Support Services na kung sa inyaon kang presente kadtong kang December 11 si Yusek Kaisel Celeste kang operations and si Yusek Ninya Taduran ng taga Bicol man. Iyo po, taga Iriga yan eh. Opo, taga Iriga. Bicolana yan. Opo. And sa ngaran po ng ating regional director kay Rio Ben Theodore Sindak. Opo. At nagpapaabot po sa ating lahat, sa ating mga listeners, si Regional Director Theodore Sindak ng isang mainit at maligayang Pasko po sa ating lahat. At kasama ko din po sa leader sa amin ang aking Assistant Regional Director na kasama din si Ardo Gay Labad at saka si Rarad Nanetke. Kami po yung mga third level officials. Kami pong nagtutulungan po para matugunan po yung pangangailangan, yung mitiin, mabigyan ng katuparan yung mga minimiti po ng ating magsasaka po. At sa ngalan po ng Department of Agrarian Reform Region 5, patuloy po kami si serbisyo, walang bagyo, walang kung ano man na kalamidad na makakahadlang para po na patuloy kami na magsilbi ng taos-puso at para po sa kapakanan ng aming mga agrarian farm beneficiaries. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bago,
Mga tugang sa inyo pong nadangog ang kabilugan na episode kan sa tuyang programa ngunya na pag-aaga kape asin baretang agraryo. Ngunyan pong aldaw kasama nakasabay nindo si OIC Assistant Regional Director for Administration Dar Bicol kaaradyong Herald Tambal. Yan. Magayon po sa iyang pinaghiras na mga informasyon para po sa Tuya Gabo. Sana ang pangaturuganan mangyari yan. Luy-luway sa nata. Dahil man mabibigay ang kikuan ha. Mangyari po yan mga tugang nakitang mga kamong mga parauma, kamong mga beneficiaries magiging mayaman, milyonaryo po sa maabot na mga alo. Dahil man kimaraog maabot na dahil man kimaraot na mangiturugan, di ba? Mga tugang hali po yan sa Dar Region 5 asin sa proyektong split kami po nagapaabot nin advance Merry Christmas po sa Saindo Gabo. Ini po si Henry Maceda, kagraryong Henry Maceda. Nagasabing sulong agraryo. Salamat kan sa inyo pagkasabay. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Ang programang ini inihatod sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.